tias kuv lam tham xwb mas nyab Tsheej mas, Tsheej cas, Tsheej xwb. Koj xub laj kuv haus rau, yog tus mas ib laj yog ub cas. Puas dlub li? Yeej. Kuv loj tiag. Muaj kuv loj. Yog. Yog. Loj tiag. Thaum mas kuv tsis nyam ntsis. Txhob piv me os.